Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Nirmal Hurry, artis pe fer loner a pei, so lev finn selektione pou reprezant Moris dan kad prosin some G20 ki pou fer dan Lind an septam. Enn seri nominasion par Judicial and Legal Commission, Prezidan Larepiblik finn nom Sulakshna Beeharee Sunnasee Assistant Solicitor General e Pravin Harah Acting President Industrial Court. Azordi, se lazourne mondial lasm, se enn maladi ki provok linflamasion de bann brons. Anviron 6 a 8% popilasion dan Moris, zot soufer de lasm. E deor dan Soudan, lasitiasion imaniter li pe vinn katastrofik omilie bann konba ki asarne. Mersi madam, misie pou ou fidelite. Nou ti pe dir li dan tit, lev lartis Nirmal Hurry finn selektione pou reprezant Moris dan kad some G20, pou prezant so skilptir pandan vole kiltirel dan Lind, pandan sa some, akot pou prezant plizier ot personalite dan lemond. So lev li baze lor tem Vasudhaiva Kutumbakam, ki signifie enn later, enn fami, enn lavenir. Minister dezar ek Patrimwann Kiltirel finn resevwar enn dizenn lantre pou reprezant nou dan Lind, 8em some bann sef deta e gouvernman G20 ki pe fer dan New Delhi, ki pou pwin kilminan de tou bann prosesis ek reynion G20. Nou get sa reportaz. India, home of 1.3 billion people, is a confluence of religions, traditions, and customs. Levennman li planeter apartir di 9 septam prosin dan New Delhi, kot lizie lemond pou brake lor lakapital indienn. De nonbre dirizan de gran pei de laplanet, zot pou reyinir zot o sin di G20 pou diskit lavenir di mond. Pravind Kumar Jugnauth est l'invité du Premier ministre indien Narendra Modi à ce prestigieux sommet. Ainsi, bann sef deta e de gouvernman, à l'instar de Emmanuel Macron, Joe Biden, Rishi Sunak, zot atandi a se gran some dan New Delhi kot zot pou koz bann priorite kominn. La partisipasion mem de lil Moris, de Leta morisien, lor de la konferans de G20, li enn gran zafer an limem. Parski pou ena enn expozision ki pou et organize apartir di mwa dout, ki pou veikil enn expozision ki pou al enn tipe partou atraver Lind e ki pou termine a New Delhi pandan la konferans, pandan le some. Alor, se enn exersis ki fer enn apel a tou bann partisipan, tou bann pei ki pe partisip dan G20, avoy enn ev artistik ki pou et expoze lor de sa some la. Lil Moris pe partisip pou la premie fwa a vole artistik some G20 dan Lind. Mo'nn introdwir bann nouvo matier, kom lanatir mem, wi, e bann matier ki laplipar de fwa mo'nn rekipere. Sirtou mwa, mo enn personn ki mo travay boukou avek larekiperasion, setadir kom lemetal, e mintnan mo pe koumans avek lanatir. La osi, mo'nn introdwir enn nouvo zafer, setadir lanatir, setadir nature, bann plant natirel, mo'nn introdwir ladan, e mem bann, kom letermit, kan fini manze enn bout dibwa, sa matier ki'nn reste la, sa osi mo'nn introdwir pou montre ki tousala form parti enn sel, kouma dir, enn sel fami di mond. Se lev de Nirmal Hurry ki finn seleksione pou reprezant nou pei. Sa lecturer dan Mahatma Gandhi Institute of Fine Arts la, li koni pou et enn skilpter e enn artis konseptiel. Minister Ar e Patrimwann Kiltirel finn resevwar enn dizenn propozision artistik pou reprezant Moris a sa gran some la. Lev la, li bizin baze lor tem Vasudhaiva Kutumbakam, ki signifie linite de tou bann et vivan lor later. Lev li pou prezante o Birla Museum dan Patna, an Ind. Nou koz lor bann nominasion o nivo zidisier, lor bann rekomandasion Judicial and Legal Service Commission. Prezidan Larepiblik finn nom Sulakshana Beeharee Sunnasee Assistant Solicitor General, Pravin Harah Acting President Industrial Court, Kesnaiti, plito, Bissoonauth, Acting Master and Registrar, e Judge in Bankruptcy kom Puisne Judge. Bann nominasion pe pran efe apartir demin, le 3 me 2023. Dan tit, nou ti pe dir li, se enn maladi pilmoner ki tous 6 a 8 poursan lapopilasion morisienn, selon bann estimasion Minister Lasante ek Bienet. Aswar dan nou zournal, nou pe koz lor lasm, ki enn inflamasion de bann brons ki antrenn bann difikilte pou respire, ek defwa ena enn lazourne, zisteman, lazourne mondial a sa maladi la, an sa mardi 2 me 2023. Nou lekip, zisteman, ti al dan Chest Clinic, dan lopital Jeetoo, dan Port Louis. Zot pou al konn plis detay lor lasm dan sa reportaz. Enn ti problem kouma nou trouve lor sa video la, nou pou revinn enn ti moman taler dan nou zournal. Sinon, United Veg Power finn lans ofisielman lel feminin de so lorganizasion samdi, le 29 avril, dan Kartie Militer. Se enn lokazion egalman pou so bann manm selebre Lazourne Internasional Lafam ek Lafet de Mer. Linvite doner ti lepouz Premie Minis, Kobita Jugnauth. Bann detay. United Vaishya Power ti reini so bann manm dan Kartie Militer pou selebre Zourne Internasional de Lafam ek osi Fet de Mer. Linvite doner a sa bann selebrasion la, sete lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth. Lasosiasion finn osi lans so lel feminin Nari Sabha, enn platform ki soulign kontribision bann Morisienn a progre nou pei. Bann madam dan Moris, se enn inspirasion pou lafami, lasosiete e lanasion. Se noumem ki a labaz de la striktir sosial. Bann manm el feminin United Vaishya Power finn remet enn mourti dees Durga Ma ek enn liv Bhagavad Gita a lepouz Premie Minis. Kobita Jugnauth finn osi remet bann trofe a bann madam ek bann zenn fi ki finn briye dan zot domenn, domenn ki osi varye ki lamedsinn, lamizik, spor ek antreprenarya. United Vaishya Power ti kree enn an de sela e zordi ena plizier brans atraver pei. So prezidan dir ki ena ankor proze ki pe vini. United Vaishya Power, nou fer li pou antie Moris. Se enn asosiasion ki nou kree, ki nou regroup bann, nou fer bann wings ar li. E ki anmemtan, nou ena boukou bann proze ki pou vini alavenir. Youth, agriculture, tou bann wing ki nou pou kree. Bann selebrasion finn osi marke par bann sante ek bann poem an loner bann mama, bann artis MGI, Mahatma Gandhi Institute, ti osi sir senn. Pli gran krim Parti Travayis kan li ti o pouvwar, ti donn a bann anplwayer pouvwar met zot anplwaye a laport kan zot swete, propo ki finn tenir par sindikalis ek ansien dirizan General Workers Federation, Serge Geoffrey. Li kalifie bann aksion Parti Travayis de diskriminasion o moman ou Vasant Bunwaree pe azir antan ki minis, kan ti pe azir antan ki minis travay. Nou koz aster la konba kont ladrog. Finn ena set arestasion total a se zour dan lekad lanket lor bato ki ti eswe dan lil La Réunion, dan Sainte-Rose, dan lanwit dimans 23 a lindi 24 avril dernie, apre larestasion trwa Morisien ek enn Reunione dan lil. L'Anti-Drug and Smuggling Unit dan Moris, sou la sipervizion DCP Rassen, finn de so kote aret trwa dimoun an lien avek bato, selon inspekter Shiva Kooten, Police Press Office. Bann otorite polis pe de de kote de bann lil pe kolabor plennman pou tir sa zafer la okler opli vit. Se abor sa speedboat la ki trwa Morisien, Andy Patat, Benjamin Leu ek Rody Meunier, finn fer traverse ant Moris ek lil La Réunion avan ki zot bato li eswe dan Sainte-Rose. Sete dan lanwit de dimans 23 avril a lindi 24 avril dernie. Apart sa trwa Morisien la, enn Reunione soupsone det enn de bann kontak lokal de bann konvwayer morisien finn li osi arete. Dan Moris, lanket l'ADSU finn abouti a larestasion de trwa lezot personn an lien avek bato la. Brigad antidrog, sou les directives du DCP Racine, finn koumans enn lanket konsernan le bato ki ti'nn esoue. Sa finn rezilt a larestasion de trwa sispe. A La Réunion, nou kone ki finn gagn bann sertenn pies a konviksion dan la demer resortisan reunione, me nou pa kapav al o-dezou pou dir ki li asosie avek le ka ki sou anket aktielman. Nou osi an kontak permanan avek les autorités réunionnaises. L'enquête est en bonne voie. Nou finn fer boukou de progrès. Sirtou dan le bi de dezwe tou bann plan de bann trafikan ladrog. Nou espere ki nou kapav atenn nou objektif. Bann dimoun ki finn arete dan La Réunion, zot soupsone de fer bann aktivite ilisit e ki sa deplasman la, li ti lie avek sa. Nou revinn lor lazourne mondial lasm, sa maladi pilmoner ki tous anviron 6 a 8 poursan lapopilasion. Enn lekip zisteman ti al dan enn inite dan Chest Clinic dan lopital Jeetoo. Nou get reportaz la, Stella. Enn touse ki pa pe pase, bann kriz desoufleman, sa pasiant la, li soufer de plizier alerzi ek li ena lasm, enn maladi ki finn boulvers so kotidien. Anfet, depi touzour mo gagn sinizit, plito bann koulman de ne e tou, me lasm la inn koumans devlope apre Covid. Mo ti gagn Covid an zanvie lane dernier, depi sa, kouma mo santi mo bronch inn afekte konpletman. Mo pa kapav fer boukou mouvman, mo pa kapav tro, mo esoufle, mo gagn bann night sweats, et cetera. Li bien difisil parski la ou trouv mwa koumsa lazourne, me plito li atak mwa leswar. Lerla ou gagn bann somey azite, ou somey interonp. Mo pa kapav, kouma dir, fer bann zafer lapintir, mo pa kapav tro koste kot bann deterzan, bann lapousier, bann zanimo, kouma dir, mo bien kontan zanimo, kouma dir, mo pa tro kapav gagn akse avek zot aster. E sirtou mo pa kapav fer bann long, long mouvman, mo pa kapav respir for, parski kouma mo respire, mo koumans toufe lerla. Apre so randevou medikal, plas a enn demonstrasion depi Nursing Officer Michaela Cadet lor mod ditilizasion bann dispozitif inalasion. Ou sekwe pou enn premie fwa, epi ou pres li pou gete si enn lafime blan pe sorti. Sa lafime blan la, se sa ou medikaman. Lasm, li enn maladi kronik bann brons. Plizier fakter kapav deklans bann sinptom sa patolozi la. Asmatik, se enn maladi bien konplex. Se enn inflamasion o nivo kote brons ki li fer sa bann pasian santi li brons sere. Li gagn touse souvan, sirtou dan lanwit, li sirtou bann touse ses, li kapav ena flem osi. Kel rezon ki bann enn personn pe gagn asmatik, se si ena family history, bann paran ki alerzik ou asmatik, bann zanfan ki li gagn sa bann infeksion respiratwar tro souvan, antouraz de bann zanfan, sirtou bann si ena mama ki ti konn ansint, li fim sigaret, apre li ena risk pou gagn bann mortalite osi avek asmatik. Nou pa bliye ki azordi zour, antie lemond, 250 000 dimoun ki li mor avek asmatik, ki li enn maladi ase tretab. Lasm, li pa geri, toutfwa, ena bann tretman pou evit bann kriz ek bann konplikasion. Nouvo guidelines ki li pe dir nou pou tou bann pasian, lor enn fwa nou konfirmasion de diagnostik, bizin met li lor tretman inhalater kortikoid, se li enn get so inflamasion zour de zour, anmemtan enn long acting bronchodilater. Savedir li dire par 12 er tan. Se konbinezon de medikaman, matin, leswar. Li swiv tretman avek medsin, medsin li pou kan fer le swivi, li regarde, li get so bann symptom, kouma li pe maintain dan dernie 3 mwa, 6 mwa. Apre li pou pran desizion, kel fason li pou donn so instriksion, eski pasian la kapav bes so de fason dozaz. Nou, nou pe anvi donn nouvo tretman, nouvo faz ki, ok, servi bann tretman prevantif pli souvan ki laponp Ventoline, me selman kanmem Ventoline so rol touzour la, dan ka kriz, kan bann pasian pe gagn bann sinptom bien ronfleman, wheezing souvan. Dan kad Zourne Mondial Lasm sa mardi la, lemision Priorite Sante pou konsakre lor sa maladi la azordi aswar, enn lemision ki ou pou kapav swiv apartir 8 er edmi aswar lor MBC2 ek MBCSat. E laswit sa zournal apre sa paz reklam. enn program Lans Lame pou nou kamarad Ben ki pe parti tre biento pou so letid, donk nou met enn siper lanbians. Il est temps. Mari debout, mari debout. Damien, get sa avion la, Damien. Gard la, rantre la, hein. Ey Ben, get sa avion la. Demin to pou ladan la. E nou, nou pou anba. Eh, pa vinn fer nou salam lao la. Ey Ben, biento to vinn medsin touler. Ni mo konsilte twa, to va trouve. Ey Ben, fer enn ti diskour. Ey wey Ben, koze? Mo remersi zot tou ki prezan isi. Sa vient franchement du cœur. Demin, vol 8 er. Mwa, zot kone mo pe al fer mo letid Langleter kote medsinn. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Respe lavi lezot kan ou lor sime. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 30 millions de roupies. 30 millions de roupies à remporter si la chance vous sourit. Lottotech vous conseille de jouer selon vos moyens. Retourn dan sa zournal la avek final 7em edision Model Glider Competition Intercollege, ki finn fer an sa mardi 2 me, dan konplex miltispor dan Côte d'Or. Se enn konkour ki met an valer lakreativite de bann zenes dan linzenieri ek aviasion e anviron enn trantenn lekip bann diferan kolez finn konsevwar bann model aeronef e kouma ou pou trouve dan sa reportaz ki pe vini la, sertin model zot finn fer enn parkour plis ki 50 met. Nou get sa reportaz. Zot lor zot premie tantativ lor trwa e zot aerodinn an polistirenn finn fini parkour 30 met. Bizin sirtou pran kont aerodinamism e bien swazir so bann materio fabrikasion. Sa group la inn gagn premie pri dan kategori grad 10. Sa glider la, li fer ar depron, li servi tep, li servi plastisinn pou balans li, pou li pa al lao, li pran nou enn semenn. Li fer diferan trial, dousman, dousman, nou koriz bann erer. Nou ti al enn workshop, li explik nou aerodinamik, kouma nou bizin fer li, kot nou bizin rod center of gravity, tousala. Pou sa final la, ti ena anviron enn trantenn model. Ankor ditev, sa pas pa. Mets le bâton. Depi lake ziska nene, konstrir o milimet pre par sa bann zenn brikoler la. Bizin osi ena enn bon teknik pou lanse. Dan kategori grad 12, kolez SIG SSS finn disting li. Pou nou fer avion la, nou fer boukou trial, ziska 15 met par la. Me zordi la, premie trial, konbien met zot finn fer? Premie trial, nou resi kas rekor, 59 met. Nou fer sa attempt mem, nou ariv 25 met 90. Linn fer avek depron, linn servi enn masking tape, pa tro lour. Konsernan bann mas, se bann mas an metal. Sa se 7em edision Interkolez Model Gliding Competition. Lobzektif se permet a nouvo zenerasion pou aplik bann konpetans siantifik, explor bann konsep ek osi bann teknik an aviasion. Nou gagn formasion par enn atelie de travay par bann exper de laeronotik e bann pilot, sa inn gid zot. Bann zelev la pa neseser bann zelev ki pe etidie sians. Li kapav bann zelev ki fer design, art, ninport ki domenn, me ki ena kreativite. Enn lekip, li apepre, li konstitie de kat zelev ek enn profeser de sak lekol. L'idée, c'est naturellement de motiver ces jeunes à voir que dans l'aéronautique, il y a beaucoup de perspectives comme carrière. Sa de linstans la finn sign enn lakor pou ranfors zot kooperasion ek promouvwar sa kalite esanz la, pou kapav inisie ankor plis bann zenn dan sa domenn la. Enn domenn ki pe tant boukou bann zenes. Nou koz aster la bann nouvel dan deor, nou al dan Soudan akot bann violan konba ant larme ek bann paramiliter dan lager pou pouvwar pe kontigne sekwe Soudan akot bann trev finn konstaman viole, kominote internasional pe alarme avek sa sitiasion imaniter ki pe vir a la katastrof. Ena anviron 800 000 dimoun ki pe rod refiz dan bann pei vwazin kouma Lezip, Tchad, Letiopi ou ankor Santrafrik. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral. Enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion, bann niaz ki pe sorti depi nor pe inflians letan lokal. Previzion aster la pou fer pe niaz pandan lanwit avek bann avers lokalize ki kapav modere par moman. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor plato ek ant 22 ek 24 degre lor bann rezion lakot. Demin pou fer botan e pou ena enn tigit niaz dan lapremidi o nor, lest ek plato santral avek inpe avers lokalize. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor laoter ek 30 ek 32 degre lor litoral. Divan leze ek variab aswar ek pe soufle sid-es 15 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sid-wes de lord 2 met 50 sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare pou ot 23h44 ek demin 11h53, li pou ba 17h31 ek demin 6h04, soley pou kouse 17h47. Soley pou leve demin 6h26. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Tout lekip realizasion asosie a mwa pou swet enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.